Хьамтаьхна тхан асхьаб марш могуш хилла. ТӀаккха аьтто баьлчара бохуш дӀавоьду, Омске чу кхочуш ду хӀинца. Салам-маршалла хьоьга а ло, оха массара. Делахь, асхьаб, ма хьо ю кхузахь, я АллахӀ, везан Дела. Ма аренаш, ма латтанаш дала кхеран, чаккхенаш йоцуш. И, что самое интересное, хазниг хӀун ду? Адамаш дац, я кхаш тӀехь дац, я некъаш тӀехь дац, я урамашкахь дац. Шен дахар дӀахьош ю, ярташ хазлуш ю кхеран. ТӀаккха, ну, адамаш дац, кхин дӀахьаьжча дӀо ферма ю, и нана йоху искир докъар ваха дилира, цхьа адам дац гонах. Вежнаш ю. Хьал ду кхузахь. Алла билла ац. Ша КамАЗ заводехь санна хьал ду кхузахь кӀентий. ХӀара а ду, хьуна къемат де ду. Вай гойтур ду. ХӀара вай дин бу, хӀара вай кӀентий бу. Чохь ду-кх шу уже. ХӀун ду ала даймахкахошка, хӀун ду даймахкахошка ала, хӀун ду? Салам-маршалла. Аллаху акбар. Иштта хьал ду, Супян, дистхилал шайн, дистхилал. А, машалла. Важа хьан дуьне яа, доккха а дай хьуна дан дерх. Хьаламат доккха а дай хьуна. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. Момаш ду къарбаьккхина болу хьонка. ХӀара хӀун меттиг яра? Новосибирскехь бууш Ӏаш ду-кх. Аллаху акбар, Аллаху акбар.